Саха СССР үтүөлээх учуутала, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл хаһаайына, саахымакка СССР спордун маастара, Саха СССР түөрт төгүллээх чемпиона, Илин Сибиир Уһук Илин зонатын икки төгүллээх кыайыылааҕа, Россия Федерациятын финалын кыттыылааҕа, Россия Урожай обществотын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа, сүүрбэһис үйэ бастыҥ спортсмена, педагогическай үлэ тыыл бэтэрээнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Мэндэ Тихонович Таппыров төрөөбүтэ 90 сылынан төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһии буолан ааста. Саахымат спордун киэҥ эйгэҕэ тарҕаппыт Мэндэ Таппыровы оҕо сырыттаҕына саахымакка аҕата үөрэппит, оттон кини аҕатын Тиихээн Сэминэбиһи Былатыан Ойуунускай үөрэппит. Учуутал техникумугар үөрэнэ киирбитэ куоракка. Онно киирэн эдьиийигэр кимиэхэ Мария Нестеровна Егасова Хлебцова олорбута. Ол олордоҕуна репрессия кэмэ буолан кими Эльпидифор Егасова урук туохха сылдьыбыта диэн үөрэхтээх иһин учуутал киһи буолла, Ойуунускай учуутала. Ону репрессиялаан испиттэр. Инньэ гынан Мария ол эдьиийэ туохха даххар, Тааттаҕа даххар кыайан онно куоракка олоруох буолан, онно ол биһи аҕабытын Тиэхээминэ биһи Платон Алексеевич Ойуунускайга бу Тиэхээн олордон үөрэт диэн этэн Платон Алексеевичтаах олорбут биһи аҕабыт. Дьиэлээхтэр да элбэхтэр үһү балтаҥын. Маннык үөрэнэн тиэхиньикуму бүтэрэн Чычымахха үлэлии таххыбыт этэ. Онтон ыла Чычымахха таххан биһи ийэбитин аан бастакы оҕолоро ити убайым Мэндэ Тиэхинэбис кини миигиттэн 11 сыл аҕа биэстээҕиттэн оонньуур үһү Мэндэ. Улахан дьоннор ыйын кыайталыыр үһү. Оччолорготтон аахмат наһаа ханна айдал игэ да буолуо. Инньэ ол онно-манна барарыгар Мэндэнэн наар илдьэ сылдьар эбит. Мэндэ да оонньуон баҕата үрдээх үһү мин киһи аахматтыам этэ диэн барсар эбит. Инньэ тобойбут хаахматчы буолбута биллэр, бары биллэр киһи буолла. Уоннаттан кэнники ээс кырдьар ааҕыгар дылы илэ өйүнэн ыппыта. Хас аҕай аһыллаата киирэ сылдьыбыппар ытар этэн ол кэпсэтэн көрбүтүм туохта тугу барытын билэр хас сыллааҕын ыйын аны ыйытабын убайбыттан. Убай аҕабыт сэттэ уон сыллааҕыта куска ханна ыппытай диибин. Аны Адаам тиэрбэһигэр уолбаҕа ыппыта диир. Ата иһирин билэбин гына ма аатын умнан сүппүн диибин. Оо диэн. Это. Оттон биһи оннук памятник киниэхэ тиийбэт буолла. Уонна оттон ити аҕабыт Буолбаҕалардахпына радиоҕа истэр, онно кэпсииллэр Мэндэ Таппырап куоракка эҥин диэн дьону истэр, истэрэ мөттөх буолан кулгааҕын таҕайа-таҕайа истэр. Радиода мөттөх ону мин эттэрбин оо убайбын эттилэр да айдаарыма ый диир. Онтон дьэ кини хитиһиилэнэн оттон хаамай хитиһиитэ тоҕо Россия финалыгар аҕалартан аан бастаан киирбит киһи. Россия финалыгар тиийэн гроссмейстердэр кытта боруобалаһан биир гроссмейстери кытта тэннэспит этэ. Билэн кэлбитэ. Бэйэбит бары оонньуубут, сиэннэрбит кытта оонньууллар. Мэндэ иһэннэр аттан Максим биллэр киһи. Мэндэ Тихонович элбэх саахыматчыты иитэн таһаарбыт тренер быһыытынан биллэр. Кини үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ Владимир Вырдылин буолар. Владимир Владимирович бу күрэхтэһиигэ уолунаан кытта кэлбит. Мэндэ Тихонович мин кыра класска үөрэнээччиммин бастаан көрбүтүм. Оскуола үөрэнэ киирэммин саахымат секцията буолар үһү диэҥҥэ онно хананаммын бастакы саахымат хаамырдылар онно үөрэммитим. Бэдди Тихонович бэйэтэ майгыта холкута киһитэ оҕону тылыннара тыллааҕа үчүгэйэ киһини өһөхтөрбүтэ. Инньэ гынан ону сөбүлээн кидьахтаныахха эбит дуу диэн хаттара киһи эр санаа ылан Онтон хыйа баай хаакыматан дьарыктанан киирэн барбыппыт. Кини үөрэтэрин туох бэйэтэ туора ураты ньымалаах этэ. Утары оонньуу олорон хаһан да оҕону кыайбат идэлээх этэ. Кыра оҕолор улахан киһини кыайдыбыт үөрэ көтөн буоллаайы мотивация ылалар дьарыктан дьарыктан буолар этибит. Таннаттан Мэндэ Тихонович оскуоланы бүтүрүөхпүтэ үөрэппитэ. Кинини дьиҥнээх чахчы аҕа баһылык учуутал быһыытынан нар үчүгэй өттүттэн араһаныыбыт, билигин ахтабыт, санаһаныыбыт. Кинилэр кэргэннээн иккиэн Чөркөөх оскуолатыгар уһуннук учууталын үллээбиттэрэ. Уонна бу Мен Тихонович аҕата Тихон Семенович эмиэ Ахмат дьарыгын кини саҕалаабыта. Кини үөрэнээччитэ Слепцов Наум Трифонович быйыл 19 саан туолбута. Онно эмиэ кыайыы күнүн аайы бэйэтэ туспа турнир, билин уже республиканскай масштабтаах турнирдары ыытар. Эһэрии бэтэрээнэ. Кини үөрэнээт, кини учуутала Тихон Хэмэнэбис туһунан наһаа истиҥник ахтар. Онно бу Наум Трифонович үөрэнээччитэ Анна Протодьяконова республика дьахталларга үс төгүллээх чемпиона, бэйэтин хаастыылаахтарыгар бастаабыта. Ону киэн туттабыт онно бу Чөркөөх оскуолатыгар саахымакка республикаҕа алтаҕа чемпионнаан турар. Биир оскуолаттан бу маннык улахан көрдөрүү дииллэр. Күрэхтэһии швейцарскай систиэмэнэн барда. Барыта 28 чөркөөх олохтооҕо уонна чөркөөхтөн төрүттээх дьон сэттэ эргииринэн күрэхтэстилэр. Биһиэнэ оҕолор улахан дьоннор диэн арахсыы суох. Биһиэхэ буллаана элбэх очколаах кыайан оннуктааххар кыайыылаах буолуо. Күрэхтэһии саамай кыра кыттааччыта бастакы кылаас үөрэнээччитэ Вика Сысолятина улахан дьону кытта эгил-тэгил оонньоон сөхтөрдө. Ан бастакы турга киниэхэ түбэстим. Оҕо буолан киһим биир куттанар. Хайдах оонньуурун билбэт буоламмын, эрэхэтийэммин туһумбаайдык оонньоон кыайдым. Саахымат дьиэ кэргэн биһириир спорда буоларын бу күрэхтэһиигэ көрөбүт. Ол курдук Александра Ионовна Жегусова үс сиэнин кытта кыттыыны ылла. Аксинья кайтарын кэбистим, алқас перзен олордон береммин. Үнегінен үс перзенен күйен қайын ұрымат берді. Оттон Людмила Сысолятина икки кыыһынаан кытынна. Бэйэтэ дьахталларга бастаата, кыргыттарга Виката бастаата, Олесята үһүс миэстэ буолла. Бииргэ төрөөбүт быраатым эмиэ кытта сылдьар, биһи уопсайынан бары үс бииргэ төрөөбүттэр үһүөн Мэндэ Тиэхэн эмискэ оскуола үөрэнэ сылдьан дьарыктаммыппыт. Үһүөн үчүгдүк оонньуур этибит, бэйэбит кэммитигэр элбэх ситиһиилэрдэммиппит, элбэхтэ чемпион лентата кэппиппит. Ол иһин Мэндэ Тиэхэн эмискэ бу махталым адьас улахан. Баччааҥҥы оонньуу сылдьабын. Ото урут кыра эрдэхпитинэ абытайдаах күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Ытааһыннаах саҥоһуннаах даҕаны, онтон билигин улааттахпыт дии уоскуйда. Онтон дьэ кыргыттарым билигин дьиэлэригэр дьахайдах оонньуулары. Кыргыттарым быйылгыттан аахматынан дьарыгыран эрэллэр. Уонна үчүгэй баайтык стартаатылар диэхпин баҕарабын. Ол иһин бүгүн боруобалыы таарыйа манна дьэ кэлбитим быһа күрэхтэһиигэ. Саахыматынан үлүһүйэн туран дьарыктанааччы билиҥҥи кэмҥэ тарбахха баттанар. Бу биллэн туран суотабай телефон, интернет дьайыыта буолар. Оҕолор маннык элбэхтэ күрэхтэстэхтэринэ, илэ олоххо кыайыы өрөгөйүн биллэхтэринэ ылсыахтара дуу диэн тэрийээччилэр эрэнэллэр. Уолаттар иккардыларыгар кыайыылаах буолбут Миша Собакиҥҥа эрэллэрэ эмиэ улахан. Оттон эр дьоҥҥо Степан Прохоров сэттэ эргииргэ утарсааччыларын барыларын кыайан, эрэллээхтик бастаата. Мин бэйэм оскуолаҕа киириэхпиттэн дьарыктанабын бастакы кылаастан. Бастакы тренерим Охотин Анатолий Константинович буолар. Кини уһуйан, үөрэтэн хаахмакка киллэрбитэ. Онтон начальный класска Бубякин Сергей Евгеньевич үөрэтэн иилээн-хаҕалаан күрэхтэһиигэ илдьэ сылдьан онтон улууска Ытык Күөлгэ үөрэнэ киирбитим. Онно улаана Соров Степан Степанович тренердэнэммин үчүгэйдик улууска миэстэлэһэн, республикаҕа даҕаны эмиэ миэстэлэһэммин үчүгэйдик оонньообутум. Билим улааныттан улахан оонньуу суох, ол гынан туох оонньуубун, билин онлайн диэн оонньуубун, наарманы компьютеринэн буоллун, телефонунан буоллун онлайн иһин дьарыктанабын, ол иһин иһин формабар сылдьабын диэхпин сөп. Мин дьарыгым тугум баар эбит, үөрэҕим баар эбит диэммин үөрдүм. Күүстээхтэр бааллар, барыларын кытта олох до последнего диэбит курдук киирсэммин, кыайталааммын бастаатым. Маны күрэхтэһиигэ кыттааччы таһыма таһыччы үрдүүр, онон элбэх күрэхтэһиилэр тэриллэллэрэ буоллар диэн саахыматчыттар баҕа санааларын тиэртилэр.